Liebe Damen und Herren, stellen Sie bitte auf, um die Genoveva und Stefans Freude zu empfangen. Уважаеми гости, моля всички да станат прави и с бурни аплодисменти преди нашите младоженци да посрещнем веселите, неуморни, изключително емоционални приятели на Genoveva и Stefan. Вашите аплодисменти за Jörg, Julie и малкия Quinn. Applaus bitte für Jörg, Julie und kleine Quinn aus Frankfurt. Може ли да ги аплодирате още по-силно? Jörg, Julie und kleine Quinn aus Frankfurt. Светомир und Stella aus Bottengrad.
страхотни сцени. Готовите си да посрещнете Тимо и Малина от Мюнхен! Аплодисменти за Тимо и Малина от Мюнхен. Уважаеми гости, една двойка, преди да посрещаме нашите младоженци, които със сигурност ще ни изненадат с нещо, убедена съм в това, а до тогава аплодисменти за Маруся и Илия. Уважаеми гости, сега се посрещнете с подгответе се с най-бурни аплодисменти да посрещнем нашето прекрасно, младо и щастливо семейство Либедамин от Гена. Аплодирайте unsere Brautleute, Genoveva und Stefan! Още по-силни аплодисменти за нашите младоженци! Вървят ли двама на дълъг път и път да няма, не ще се спрат? Решат ли двама да дират брод, в тях грейва пламък за цял живот. От пламъка на вашата любов валят звезди изящна вечер. Двама влюбени не спят, в мечти преплетени, един на друг обречени. Сега сме двама с теб в едно. Ръката ми хвани, налей от старото вино, да пием за нашата любов, за бъдещите дни. Das erste Glas Champagner müssen die beiden Genoveva und Stefan nun auf Ex trinken. Es darf kein Tropfen im Glas übrig bleiben, damit es keine fließenden Tränen im Eheleben der beiden gibt.
Die Gläser werden daraufgehend zerbrochen, da Scherbe ja Glück bringen, wie wir wissen. Liebe Brautleute, liebe Trauzeugen, die Trauzeugen, bitte kommen Sie her. Trinken Sie bitte die Gläser leer aus, denn es wird gesagt, lustige Brautleute, lustige Trauzeugen machen eine lustige Hochzeitsfeier. Der Pate und die Paten sagen jetzt, ob der Wein süß oder bitter ist. Die Gäste sprechen ihren Segen dazu. So, viele Stücke hier, so viele Mädchen und Jungen. Zum Wohl, на здраве за младоженци и кумове. Кума и кумата казват, че е горчиво виното, чашите се пият до дъно, за да няма незгоди и неслуки в младото семейство. На здраве, до дъно и горчиво! Горчиво! Силно! Айде сега всички светлари ще викнат колкото са парчета, толкова да са момичета и момчета. Но Genoveva und Stefan. 2 Mädchen und 3 Jungen. 2 момичета и 3 момчета. Ich bitte jetzt auf dieses weiße, mit Blumen bestreute Linnen unter dem farbenprächtigen Bogen Hand in Hand zusammen, Genoveva und Stefan, zu treten und so möge es sein. Alles, was ihr euch in diesem Augenblick unter dem Bogen wünscht, gehe in Erfüllung. In ein Kesselchen, liebe Gäste, haben wir weiße und rote Blumen gesteckt. Weiß symbolisiert hierbei das männliche Geschlecht, rot das weibliche. Die Braut kippt das Kesselchen und der Tradition entsprechend wird aufgrund der vordersten Farbe, die sich zeigt, die erste Geburt der Familie ein Junge oder ein Mädchen sein. Уважаеми гости, каня младоженците по бялото платно на живота обсипано с цветя да преминат заедно, а в менчето има бяла и червена роза. Което цвете първо излезе от менчето, то ще определи каква ще бъде и първата рожба за нашите младоженци. Аплодирайте силно Genoveva! Дава и Genoveva, всичко е в твои ръце. Я да видим сега. И двете цветя останаха в менчето, което означава, че ще имат близнаци, момиче и момче. Also, Zwillinge, Junge und Mädchen. Liebe Gäste, nehmen Sie bitte eure Plätze. Уважаеми гости, заповядайте на празничната сватбена трапеза.